God has graced Ayan with, like, just a wealth of knowledge and wisdom to lead our Hmong people to be great. Nws yeej yog ib tug muaj peev xwm hab nws muaj lub sab ncaj ncees, lub sab dawb. Nws muaj peev xwm nrhav tau Vajtswv qhov tseeb. Txhua zag kws Ayan qhuab qha peb mas ua rua kuv surprise hab ua rua kuv txaus sab kawg nkaus le, vim has tas nwg qha txawv lwm leej lwm tug qha. Nws tsis yog tug xib fwb kws qha Vaajtswv txuj lug xwb, tab sis nws yog ib tug xib fwb kws nws lug qha txug hnav qub dlua, lug qha tu yus lub cev ntaj sib ntsug, teej tuas yus tus kheej no hab kev noj kev haus. Thawj zag kws kuv ntsib Ayan Txuj mas yog xyoo 86 thaum lub 7 hli. Txhua txhua lu lug kws Ayan qha, kuv noog ces has ncaj nraim rua kuv ib leeg xwb. Txij nub ntawd lawm kuv txhaj paub tseeb tseeb has tas kuv tub nrhav kev cawm dim hab nrhav txuj kev zoo lug ntawm ntev heev. Kuv tsis ntsib, kuv paub tseeb has tas nub nua yog kuv ntsib tug kws Vaajtswv khaiv lug paab kuv lawm. Kuv thov ua Ayan Txuj Vaj tsaug rua qhov nwg yog Vaajtswv tug tub txib tub khaiv, nwg hais lug twg ces lug ntawd yeej tseeb hab caj sa mus ib txhis le.